Ilulissani Brugsenissaq illoqarfiup qeqqani sananeqarluni aallartinneqareerpoq. Siulersuisuni ilaasortaq Johan Kundal aperaarput sooq Ilulissani Brugseni pisariaqalersimanersoq. Taanna 2015 naajartornerani malugisimavarput ingammik tuperna Henrikip taassuma eqqarsaat pilersippaa ujaarlerluni aallarneeqataasinnaasunik peqatigiiffinngortillugu. Taava 2015-iugunarpoq Joorli sioqqutitsiarlugu ataat pilersitsisoqarpoq. Tamatuma kingorna imaat tusarniaanerit assigiinngitsut Ilulissani Brugseneqalernissaa pillugu. Kalaallit Nunaanni Brugsenip kattuffiat tupernap attaveqarfigisarpaa. Paasiniaaffigalugu qanoq Ilulissani periarfissaqarnersut Brugsenimik ammaanissamut, sanaartornissamut ilaa ilanngullugit. Taavalu qujanartumik siorna eqqaamanerlunngikkukku imaluunniit upernaariaq paasitinneqarpugut imaani Ilulissani Brugseni sananeqassasoq. Tassa massakkut aallartereersimavaa hallip tunuani klubbillu akornanni. Pisariaqarluinnarmat maani pilersuiniartut akitsigut taavalu aamma pisiassatigut annertuumik imaat atuisunut naammaginanngitsumik ingerlatsinerat pissutaalluinnarpoq tassunga. Taanna massakkut peqatigiiffimmik pilersitsereernersi kingorna piviusussanngornera ilissinnut qanoq sunniuteqarpa? Tamatsinnut aamma atuisussanut tamanut nuannaarutaavoq, isumalluartitsivoq. Tassami atuisut Kalaallit Nunaanni Brugseni suliniutaat Ilulissani Brugseneqalernissaq. Aamma maani atuisut piginnaqataasussaammata. Ima ilaasortaanermikkut taanna qilanaarivarput. Aamma ukiuni ingammik qaammatini kingullerni maani Ilulissani pisiassatigut assigiinngitsorpassuarnik amigaateqartuarpugut. Ulluinnarni sungiusimasagut, sungiusimalersimasagut pisiassat nalinginnaasut immuit, naatsiiat allallu ulluinnarni atortakkagut maani pisiniarfiit arlaannik amigaatigineqartuarmata. Ippassaaninnguaq soorlu Qasigiannguaniikkama takuakka takanani pilersuisut amigaateqanngilaq Qasigiannguani. Immaqa ataasiakkaannguit eqqarsaatigissanngikkaanni maani illoqarfissuarmi Qasigiannguani sanilliulluta angineroqisugut. Manneqanngilaq. Naatsiiaqanngilaq. Qasigiannguakkunni, Qeqertarsuakkunni allanilu immaqa nunaqarfitsinnilu tamakku pigineqassapput. Kisianni Ilulissaniunngitsoq. Taakkua qaammatini kingullerni taamatut pisisartut atuinerat. Eqqarsaatiginarpoq immaqa atuisartut ataatsimiititalianik peerussimanerpa. Tamakku maqaasinarput. Taamaattumik qilanaarpugut Brugsenip maani Ilulissani ammarnissaanut. Isumalluarlutalu. Aappaagu 2018 naajartornerani taamannak ilisimasakka naapertorluinnaq attorsuutigineqarput tamakku. Aasianni arfininngormat ASB aaqqissuussaanik Aasiaat kaajallallugu arpatsitsisoqarpoq. Siallernikuummallu nuna masakkaluartoq Aasiaat kaajallallugu ingerlaarfigivaat 20, 21, 22 kilometerit missaat. Ukiut tamaasa pisalernikuuvoq, ukiut massakkut qassissaaraluarnerpugut. Ukiukkut tamatuma nalaani sitsimi ingerlanneqartuaannarpoq. ASB-ermiut ukioq naallugu timersornermik sungiusarnernik assigiinngitsunik aaqqissuussisarput. Unammisartunik aaqqissuussisoqarpoq marluk, aappaa aasakkut, aappaa ukiukkut. Taava uagut aasakkut unammisartunik aaqqissuussisartut arpannernik aasap ingerlanerani aaqqissuussivugut, aana aaqqissuussatta kingulliup tullia, kingulleq oktoberimi ingerlassooq, taava tassa uagut naammassereerutta ukiukkut tigujumaarpat. postinut ingerlaartarpugut, ilaanni uiarterisarpugut aamma kukkulaartoqarsinnaasarami. Aallaleraangat nunat assinganik tunisittarpugut, taava ornitassaqarpugut post 1, tassa Aasiaat isuanut ikunga, Karranut. Taava post 2, tamarmik, sissaq qulikanniit tamarmik iliorarsimasut. Aasiaat kaajallallugu aqquteqarpoq. Taakkua apuutinngikkutsigu tullianut ingerlasinnaanngilaq. Arpattunilu Paneeraq Sandgreen siulliulluni ingerlaarpoq. Tulliulluni Erni Lange Olsen. Pingajuullunilu Rene E. Fleischeri. Qulaq, nuanneq. Sukattooqqajaalaaginnarama pisuinnaleqqagu. Arpaminilaartarlu. Paneeraq arpalluni siulliulluni apuunnermini 2 tiimit 59 minutsit 12 sekundillu ingerlaarfigisimavai. Aqqutaani postini allattuillattaarpugut naqinnermi. Ilaanni kipusuulaartaraluarlunga, naneqqittarpara aqqutissara. Ukiorulu Sisimiuni Arctic Circle Race-imut GM-ernermullu peqataassamaarpoq. Soorunalumi angusarissaarnissara anguniassuara. Paneeqqallu arni ullormi tassani 54-iliilluni inuuissiortoq arpaqatigivaa. Nuanneq, masakkaluarpoq kisianni nuannerpoq. Ingiaqatigissaarama aamma. Naatsorsuutigisanni pitsaaneruvoq. Aaqqissuussallu peqataaffiginiartarpai. Facebookikkut nalunaarutit malillugit. Ingerlaarniartarpunga, malinnaasarpunga aamma periarfissara ajoraangat nammineq. Pingaartittarpara ingerlaarnissaq. Nuannertuaannarpoq. Allatut oqaatigisassaanngilaq. Erni Lange Olsen arpannermini 3 tiimi 16 minutsit sinnilaarlugit ingerlaarfigivai. Aqqutaa masannermut pikkunalaarpoq. Qaarsoq quasannermut sissuernarneq. Taava qaarsutigoornaveersaarnerulluta ingerlagatta. Ullormilu taanna angutini siullerpaalluni tikikkami. Nuann'. Kukkugama imaattuminngaanniit, issortarfimminngaanniit. Kangerlooqqama. Erni ugguuna ataatunginnaatigoortoq pivara, uanga ugguuna misilippara. Sunaaffa qanormaa taanna? Tasiata. Nuniaffiup tasiat tikillugu. Aamma tassa taakkua saqeqqaarlunga. Piloriallarakku allareerluni taava tappikua majualersoq. Otto Larsen aaqqissuussinerni ikiuuttuartarpoq unammisuni minutsilersuisuusarluni. Minutsiikkussuuppakka angusat nummer qassiuneerlutik taava tamakkerpaat allaqqissaarlugit aamma saqqummiutissavakka Facebookikkut. Arpassimatillutillu tikittut nerisassaqartinneqartarput. Apuutilerluni iserluni tipingialaa nerisassaqartitaalluni qujanaq. Det er nogle nye, unge, dygtige folk, der kommer ud i branchen. Aasaq juunip 17-ianni Sisimiuni pisimasumut utersaalaassaagut. Angutit arfineq-marluk qaartiterinermut maskiinarsuarnillu ingerlatsinissamut. Aatsitassalerinermi ilinniarfimmi ukiut marluk ilinniagaqareerlutik allagartartaarput. Så det har været en fornøjelse. Tamannalu sioqqullugu ullut tallimat ingerlaneranni qaartiterinermik, qillerinermik, assaanermik aqqusinniornermillu misilitseqattaarput angusilluarlutillu. Kiisami. Hjertelig tillykke. Allagartartaartuni tallimat suliffimmi sungiusarnerminni, tassa praktikkernerminni, Nuummi umiarsualivissap sananeqarnerani suleqataasimapput. Tamannali sioqqullugu arlallit suliffimmik sungiusarfissaqarsimanngillat, naak ilaannut sungiusarfissaqarneq ajornannginnerusimagaluartoq. Ajornakusoorsimavoq praktikkerfissaq. Ukioq ataasinngaassuaq uninngasimavunga praktikkerfissaaleqillugu. Arlaqarsimapput periarfissat, taava toqqarsimavaa Polar Entreprisemiinniarlunga. Qaartiterisartutut maskiinarsuarnillu ingerlatsisartutut ilinniarneq nunatsinni nutaajuvoq. Ukiunilu makkunani nunatta aatsitassarsiorfigineqarnissaanik sulissuteqaleruttornermi ilinniagassanut taakkununnga piumasaqaatit allagartartaartunut ukununnga oqitsuinnaasimanngillat. Matematikkimi pikkoreqarami qallunaatut tuluttullu atuakkagullu norskisut ilai allaqqallutik. Ilaannikkut unamminarteqartarpoq. Taavalu nuannersoqartuinnarpugut tamaat. Nuanneqaaq. Suunuku unamminartarpit? Unamminartartut tassa ilinniagassakasiit kisimi. Matuaarsornertaani amerlasuut uniinnarnikuupput taava aamma peqquteqarsimagunarpoq. Ilai praktikkerfissarsinngitsoorlutik unammikkut. Unammillernartut atuagarsornerinnarmiinngimmata suliffimmi sillimaffissat eqqumaffigisariaqartut Christian Andersen oqarpoq. Ulorianartulerisarpugut qaartartut. Qillerillu taava maskiinat oqimaattut, oqaatsit nalunartut nunami allami oqaasii tuluttut norskisut qallunaatut kisitsisit sukujuppassuit. Uku arfineq-marluk holdinit marluneersuupput praktikkerfissaqarsimannginnerilli pissutigalugit ingerlaqatigiilersinneqarsimallutik. Aallartippugut 33-lluta. Taava maannakkut naammassivugut pingasuinnaalluta. Qillap atuaqatigisaasa ilarpassui uniinnartariaqarsimapput naggataatigut pingasuinnanngorlutik. Una fagerput nutaagaluarmat tassa amerlasuut piareersimaneq ajorput sumut iserlutik nalusaramikku. Aamma paasissutissinneqarluarsimanngitsut aallaqqaammut. Ilinniakkat qaartiterinermut maskiinarsuarnullu tunngasuinnaani ajorput. Matematikkimut oqaatsillu tungaatigut soorlu ingasammik tuluttut pikkoreqarput. Tunngaviusumik ilisimasassat uuttortaanerit, titartaaneq, kisitsineq, aatsitassalerinermut tunngasunik inatsisilerineq, aktieselskabinillu ingerlatsinermut inatsisilerineq, ilinniakkap atuagarsornertaani sammineqartartorujussuusut Carl Olsen oqarpoq, atuakkallu najoqqutarineqartut allamiut oqaasiinit aallaaveqarput. Uagut oqaatsitsineq pigineqannginnami amerlasuut, taamaammat uagut nutserinngatsiartariaqarpugut nammineerluta. Sivisuumik piffissangaatsiaq ilaanni atortariaqartarparput. Oqaatsitsinnik nassuiaatigisinnaanngorniarlugit. Tunniunniarlugillu ilikkagassat. You can pull the coupling off because it's set in really, really hard. Oqaatsinillu allanik soorlu tuluttut, danskisut ilaatigullu norskisut piginnaasaqanngikkaanni piffissaq nutserinermut atungaatsiarsinnaasarpoq. Sapinngisannguarput atorlugu oqaatsit nammineq atorlugu nassuiaaniartarpugut paasinissaasa tungaanut, ilikkarnissaasa tungaanut. Ilinniarnerup nalaani praktikkerfissaqarniartarneq ajornartaraluartoq allagartartaartut sanaartorfigineqartussani suliffissaqarsinnaanertik qularutiginngilaat ilaimi suliffissarsereersimapput aammali aatsitassarsiorfinni sulisinnaanissaminnut periarfissagissaarput. Qularinngilara suliffissaqarsinnaanera, pissutigalugu, immaqa, piginnaasagut takoreernikooriaramikku aamma ajornannginnerulernikuugami suna pikkoriffigalugu takutissinnaanera. Soorunami pissangaqartorpaaluarpoq massakkut White Mountain ammartoq taanna taavalu Rubinisiorfik. Tunup avannaarsuaniittorlu ammassariarput isumalluarnartorujussuupput pikkorissarfiusinnaasussat. Siunissami atorluarneqartussaagami nalunnginnatsigu nunarput isorartusuusoq. Taava ukua nunatarujussuaq suliarineqarniaruni manna aqqutigisariaqarami allagartat tungaatigut. Nunatsinni timersoqatigiiffiit oqaluttuartassaqarluartut ilaat Kaassassuk Maniitsumeersoq ukioq manna marsip pingajuanni 80-iliilluni nalliuttorsiorpoq. Tassungalu atatillugu ukiorpaalunni Kaassassuummi timersortartuullunilu siulittaasuusarsimasoq Jørgen Vesterlein maanna Aalborgimi najugaqalersimasoq timersoqatigiiffik Kaassassuk pillugu atuakkiorpoq. Sunami taava aana atuakkiornissaanut aallartissutaasimasoq. Tassa isumassarsiarinera taanna nammineq ineriartuaarsimavoq, ukiut kingulliit arlaqartut siusinnerusukkut Kaassassummi ilaasortatut assigiinngitsunut kalluusimanera ilutigalugu aamma, atuagassiarannguamik 80-ikkut aallartilaarnerani saqqummersitsinikuuvugut. Aamma nalunngilara allat kingusinnerusukkut ukiuni 50-inngortorsiormut aamma taamaaliorsimasut. Kisianni tassa uanga aalajangerninnut peqqutaavoq 2012-imi Ataqqinaammi ilaasortanngortitaagama peqatigiiffimmi, timersoqatigiiffik Kaassassuk Maniitsumi. Taava taamanikkulli eqqarsaatigilersimavara taama pineqarnera kusanartigisoq qanoq ilillugu akillugu iliuuseqarsinnaanerlunga. Eqqarsaat ineritikkiartuaarlugu, ineritikkiartuaarlugu imatut ilusilersulersimavara, nå, oqaluttuassartaa tamaat uanga ilisimanngilara. Kisianni suli uumasoqarpoq oqaluttuarluarsinnaasunik. Taamaammat assigiinngitsut inuit attavigisariarlugit piumaffigisarsimavakka naliminni nalaatarisatik, nalunngisatik, aammalu ilaaffigisimasatik oqaluttuarilaarsinnaannginnerannut. Tassa taamaalillunga oqaluttuat 25 missaanniittut inuit assigiinngitsut ilaatigut ataasiakkaat marlussunnik ilanngutaqarput. Kisianni tassa inuit oqaluttuat 25 missaanniittut katersorakkit. Taakkua allassimanera malillugit A4 aallaavigutsigu oqupperneq 140 missaanniipput. Tassa aallarteqqaarneraninngaanniit qujanartumik aallartitseqataasimasut tamakku aamma piffissaagallartillugu sammilaartarsimagatsigit, inunnit nammineq misigiinnissimasuninngaanniit oqaluttuaapput. Ilaatigut timersortartuupput, ilaatigut sungiusaasuupput, ilaatigut namminneq aamma, qanoq oqassuugut, allanik sullisserusunnik aallaavigalugu tunniutaqarsimasuupput. Ukiup uuma ingerlanerani maannamut Kaassassuk pisikkamik arsaattartui ajunngivissumik angusaqartarput. Ingammik illup iluani futsalerluni unammisaqattaartarnerni medaljanik arlalinnik pissarsisimalluni. But committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my share of sand kicked in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends. Utersaarutta 1978-imut. Aggustip aallaqqaataani taamanikkut Maniitsup timersortarfittaassaa naammassiartulersoq pisortassatut atorfinitsitaavunga aggustip aallaqqaataani 78-iminngaanniit. Taava tassa Maniitsumut nuuppugut. Tassanngaanniit nammineq unammeqataasartutut, sungiusaasutut aammalu siulersuisunut ilaasarsimasutut akuuvunga. 1985-imi juunnaanerani Ilulissani nuunnissatta tungaanut. Tassa kisianni aamma Ilulissaneerluta ukiut tallimat missaat 1990-imi marsip naasoq Maniitsumut uteqqippugut. Tassalu tassanngaanniit sunaaffa aajukua aprilip aallaqqaataani ataatsimeersuariareersimagaluarlutik iluatsinngeriaramikku kinguartikkamikku aprilip aallaqqaataani misileeqqinniartut. Taava oqarfigineqarpunga arnat akuliusimalluinnartut ilaanninngaanniit tassa siulittaasussaaruteqqavagut qinigassanngortittariaqarputit. Tassami ilaasortanngorama, Maniitsumut uterama, Kaassassummi ilaasortanngorama, taamaalillugu aamma ingerlaannangajaasa siulittaasunngortitaavunga, siulittaasup qinigaavunga. 1990-imi aprilip aallaqqaataaninngaanniit ukiut qulit ataannartut inuppassuit assigiinngitsut suleqatigalugit ingerlaarpugut. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Oktoberimi Inbox Café Qaqortumiittoq ukiuni marlunnik ammanikuusimassaaq. Nunatta oqaluttuarisaanerani neriniartarfinnguaq taanna siullersaalluni kitaamiunik Thailandermiunik pigineqarpoq. Namminerlu ammaanikuunertik ugguarutiginikuusimanngilaat. From beginning, we are make a Thai restaurant or inbox here. Is Inboxi pilersikkatsigu neriniartartutoqarput malilluta maanga Thailandimiusut igaarput neriartortarpaat. Tamanna iluareqaarput. Ammarnertinniit ukiummi marluk maaniinnertinni inuit paasiartornikuuaat maani neriniartarfeqartugut. Ammagaangattalu neriartortartoqaqaaq. Illoqarfitsinnilu kisiartaagunarpugut take away-inik pisiassaatillit. Inuillu oqarasuaatikkut piseriarlutik aallillattaasarput. And the customer, they can call and then they can come and pick it up, so. Surialu inuit misileerusussusaat allisarniarlugu pilersaaruteqarpoq. My planning in the future. Siunissami qaninnermi nerisassiarisartakkagut amerlatsissamaarpagut. Ukiullu tamaasa toqqagassagut nutartertarnissaat pilersaarutigalugit. Pissutaanerpaavoq pisisartugut amerlanertigut nerisassaq ataasiinnaq pinerit tamaasa qinnitigalugulu nerisarmassuk allanillu misilisanatik. Thailandimiusullu igasartakkagut mamartut amerlaqisut misilitsikkusoqalugit. Neriuppugut inuit nutaanik periarfissikkutsigu nutaanik misiliisasut. A continue is every year to make they are happy. Suria Qaqortormiunngornikuunini pilluaatitut isigaa. Illoqarfimmioqatinilu nukittorsaatigisimaqalugit. Is first we are Neriniartarfimmik nammineq ammaatinnata ukiut arfineq-pingasut maani Qaqortumi neriniartarfimmi allami silunikuuvugut. Qaqortormiuniillu Thailandimiusut igaavut soqutigineqaqalutik. Taamaammat nammineq neriniartarfimmik ammaasinissarput misilikkusuumersimavarput. Illoqarfimmioqatigullu tapersersuinermik qujamasoqaagut. Inuppalaarrannermullu uumateqarfigeqaarput. To make our restaurant here. We know the local people, they are like Thai food, and also they are very nice people in town. We love that. Neriartortartullu ilaat aamma iserfigisartakkani iluarisimaaqaa. Tassa assut nuannerpoq taamatut toqormaanut periarfissamik. Akuttunngitsunik nuliara maani neriartortarpunga. Taama ulluinnarni ullukkut soorlu aneersimalluta imaluunniit angalaarluta, angalaarsimalluta tikikkaangatta suppitoriartulaartarpunga. Tassa inuppalaarput, assorujussuaq inuppalaarput aamma tikinngikkallaramili nuliama ilisarisimagamiuk taava uanga tikikkama piffissaq sivikitsuararsuup iluani soorlulumi qangali ilisarisimasut inuppalaarnermut. Suria nulia Siripen, Pania Benjamas, Ningaavat Kumsuk ernutaalunnatii najugaqatigiillutillu suleqatigiipput. Najuunaavittarnerat unamminartortaqarnersoq apeqqutigigakku nuannerluinnartumik akivoq. Family is family. I love family. Ilaquttat pingaarnerpaajupput, ilaquttakka asavakka. Ukiut 16-it Kalaallit Nunaanniinnikuuvunga, kisimiillungalu tikillunga. Ukiut arfineq-pingasut ilaqutakka najunngilakka, maqaasinikooqalugillu. Ilaqutakka malilluninga Thailandimiit suliartorlutik tikikkamik pilluarnarneqanngilaq. Najugaqatigiillutalu suleqatigiippugut. Qaqortormiusutut misigivugut, nunagilernikuusarput asaqaarput, Qaqortormiullu nuannareqalugillu uumateqarfigeqaarput. We are like a local people. We feel like that. And we love them. Love people in Qaqortoq. ขอบคุณครับ